Рахьдал диналда жанив, жавгьар гӀадин вацалго, моцӀ гӀадинаб гьумергун ХӀабибуллагь гьавуна. Гьеб сардил хиралъиги Лайлатул Къадриялъул хиралъиялдасаги Халикъас тӀокӀ гьабуна. Гьавураб сагӀаталда такбир бачун кӀалъана, Аллагьасе рецц гьабун, суждаялда речӀчӀана. РахӀманас дехун вуссун, гаргадизе жо бана, жужахӀалдаса уммат тархъейилан гьарана. Умматалъул гурони рухӀи жиндие гьечӀев, гьавураб сагӀаталдаго ургъел гьезул гьабурав. Гьединав ХӀабибасул умматалъун нилъ ругелъул, рачӀа гьеб кӀодо гьабун, гьанже тӀаде рахъинин. Дур мавлид кӀодо гьабун, берталъе рачӀун ругин, вачӀа мунги гьоболлъухъ, гьарула дуда ХӀабиб. Гьидаяталъул къафу рагьизе кколеб гьечӀин, къувалги росун вачӀа, гьарула дуда ХӀабиб. ХӀаятун ахӀи байдал, гӀайиб гьабуге, ТӀагьа, атфалаз умумузул адаб ккун бахъунарин. Адаб тей махӀаббаталъ жанибго гӀанкъулелъул, нижер адаб теялда чӀобого тӀаса лъугьа. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, рекъезелъун кье ХӀабибасул шапагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе. На конце. лъеларин, тоби дуца рехун рухӀал гьезул тӀалиб. Файизал чири кьолеб рахӀматалдасан цо канлъи букӀана кодобе щвараб. Нухда тӀури гьитӀизе тӀаде щапулеб, щиб меседили бакъул къотӀана канлъи. Куркьбал къотӀанани хӀечӀеб боржунаро, хӀур гьечӀеб батӀалъа чугӀал кколаро. Лъидасан гурони гама унарин, дуца чубу хьараб чали лъазабе. Ибну ХӀажаралда хӀуркӀутӀиларо, дуца куцал раца кодоб босинав. ХӀажул алпи гьидаялъ чӀегӀер баларо, дур асар шугьратса щолав гохилав. Кинниги хала къалъи къварилъи кканав, къана кӀиябго гӀурцуцалда хадуб. فالحكم لله علي الكبير، кинал гуро сунарилъ Аллагьасде. Къиямасеб къоялъ тӀаде рахъинав, цоцазда лъелъул гьари бетӀергьан. Чорхол АтӀа-халифал тӀегьулеб шигӀру, ТӀагьаясул варис камилав муршид. Нилъер берзул канлъи кавсар расул гӀур, Кавказ буган гъараб рогьелалъул цӀар. Рогьел тӀибитӀулеб тӀаифалъул нахъ, дуниял буган гъолеб кавкарул загьрав. Гьидаяталъул таж, рахӀматазул цӀар, гьуюзал чорхолеб хирияв устар. БитӀараб нухдасан халкъ тӀобитӀизе, хвел гьечӀеб чӀаголъи чӀобого кьолеб. БетӀал бокьун гьозе каргьуманчираб, гъапулал ракӀазе зикру кьолеб нур. Сулайманил Асад рухӀазул тӀалиб, алжанал рагьулеб меседалъул кӀул. ЖужахӀалде нухал гьукъулеб сангар, салихӀиназ кунеб гӀифраназул пихъ. Бокьун буго дуде гӀагарде щвезе, къиматаб дур чангит горбода базе. БитӀараб тӀарикъат тӀаде босизе, кӀолго АтӀа-халифал чӀаго гьаризе. Лукъманул хӀикматал жанире сукӀараб, дур рекӀел балагьи мурад бугоан. Къасул гӀир مولاي صل، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبديا салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур Цинги салат-салам аварагасде, нур меседил рахас къотӀизе гьечӀеб. ЦӀикӀкӀасан хабарлъан хараб лъарал ниж, ихусан гьел бачӀун чӀаголъун руго, ихиса ругьеллъун пашман лъарал ниж, лъана аскӀов вукӀин кӀудияв раис. Ихул загьирлъараб Замзамалъул иш, загӀипал нижее хӀухьбан гьекъезе, лъиндада тӀегьараб руманалъул гъветӀ, гъаримал нижее тӀагӀам гьурщизе. Гьале кӀудиясул гьитӀинав тӀифлу, гьидаят бутӀарал аскӀоре ине. Гьале муршидасул манайи аваз, силсилат къотӀичӀев ТӀагьал халифа. Мун аварагасул наслуялъул вас, насаб къурайшияв, къад гьашимияв, кӀалбазда кӀанцӀараб меседил гӀакълъи, гӀаламалъе кьурав кьучӀав машаих. ГӀабдулхӀамидица каран бекъарав, кӀана дуда рачел тасаввуфалъул, ихуса кӀудияс кодов вачарав, щвана дуе гӀахьу гӀалам урхъараб. ГӀодосаго щвараб шаргӀалъул гӀелму, гӀадамазда гьоркьоб бицана дуца, гьитӀинго бусараб лъикӀаб тарбия, гьечӀо дуца гӀодоб гӀадада хвезе. Алжанул кӀултӀуна кӀудав инсуца, дир хутӀарал анищ тӀубазабеян, меседил тасуна СагӀид устарас, халкъи шад гьабизе ижазаги кьун. Расуласул тӀарикъ тӀаде бусарав, ТӀагьаясул нухкун хьвадизе лъарав, динул исламалда нилъ тӀоритӀизе, Къуръан-хӀадисалъул хӀукму камилав. КӀудияв инсуца ишара гьабуна, дир АхӀмадидалъун дин цӀилъилилан. ЦӀикӀкӀаса кӀудияс мугьру чӀвана тана, гьавукьичӀесда дун рази гьечӀилан. Мун ХӀабибасулгун цӀар гӀахьалав вас, гӀемерлъаги дуе Бичасул рахӀмат, тӀадегӀанлъаги дур даража-макъам, Аллагь разилъаги дур хьвадиялда. Сабруги буго дур, адабги буго, икъбал кьеги дуе гьеб нухалъа ине. ГӀелмуги кьун буго, гӀамалги буго, гӀумру кьеги дуе гьедин хӀалтӀизе. Аслу меседилаб жавгьарул тӀамал, тӀенизе ракӀазе ХӀабибасул, тӀибил якъутилав хӀакъав васитӀа, АхӀмадил фуюзул чуре къолоба. Муфтиян тана мун талихӀ кьечӀеца, ХӀабибасул варис вукӀин лъачӀого. ХӀакиман тана мун тохаб агьлуялъ, Аллагьасул къадар къараралъизегӀан. Рохел даимлъаги дир районалда, халкъи шад гьабулел гӀалимал рахъун. ГӀелму камиллъаги Дагъистаналда, битӀа ТӀихӀараб, тӀихӀараб, тӀекъаб гъенараб. Я Аллагь, цӀуне ниж мунагьаздаса, мунагьазе цӀалеб гӀамалаздаса. Я Аллагь, цӀуне ниж питнаялдаса, питнаялде цӀалел гӀадамаздаса. Амин, амин, я Аллагь. Аллагьумма амин, амин, я Аллагь. Аллагьумма амин, амин, я Аллагь. Къабул гьабе, Аллагь, гьарараб. РахӀману РахӀимасул нигӀматазда данбетӀун, шукру гьабизе лъалел агъниялазе кӀаги. Исламияб тарбия лъималазе гьабулел, лъикӀал улбузул баркат киназего гӀамлъаги. ГӀакълу бацӀцӀадаб кьеги, боцӀи хӀалалаб кьеги, бацӀцӀадго динул ислам цӀунизе тавфикъ кьеги. Тавбуризе гьареги, такъваялда хутӀаги, Таввабу РахӀимасул рахӀму цӀоб гӀадилъаги. РакӀазе хӀаят чӀаги, чорхол нуралъ гвангъаги, нафсул амараталда кьилилъизе хӀалбаги. ХӀасадалъул нух къазе къуватаб иман кьеги, ихсан камил гьабизе квер Аллагьас бахъаги. Куфру-нифакъалдаса рацӀцӀадалъун гьареги, ракӀ-мацӀги хирияб къавмалдаса цӀунаги. РацӀцӀадал умумузул ислам камулеги, агьлудаса бухалъул силсила тӀотӀолеги. БатӀинияб гӀелму щун, магӀрифат ризкъилъаги, Къуръаналъул асрарал таран-дарасалъулъаги, Расуласул хӀадисал ричӀчӀулеллъун гьареги, ричӀчӀаразул нух ккурал атбагӀалалъун хутӀаги. Абул-Къасим вахъиндал сухӀбат досул кункаги, МасихӀ гӀодов рещтӀиндал рохалида дандчӀваги. Рохалил гуронани хабарал рагӀугеги, рагӀарабги бихьараб хӀехьезе сабру кьеги. Сакратул мавт бикарал, дуниялалдаса арал умумузул арвахӀал барзахалда ратаги. БетӀергьан Аллагь гурхӀун, рухӀ иманалда бахун, гьесда хадуб унеб къо нилъеги рохел ккаги. Хадуб бачӀунеб гӀелги Аллагьас тӀобитӀаги, исламияб шаригӀат цӀи гьабулел ратаги. ЦӀияб гӀасрудул авал-ахир кида лъалареб, агьлу къиблат цолъулеб заманалъун букӀаги. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. КӀолго бусурбабаз тӀадеги рахъун, мархӀабаян ахӀе АхӀмад-хӀажида, ижазалъул кагъат кодобе щварав, кверда убачаби адабги цӀунун. ГьечӀищ нижее изну зияраталъе, иманалъул лъагӀди рекӀелъ хутӀичӀин, хехго кье тарбия-тохал нижее. Гьаб дуниял буго, диналъул яцал, бихьизе берцинаб, батизе дагьаб, ракӀалъул къулазда чанги кӀвачӀони, чараб нилъер гӀамал гӀадада хвараб. Икълимго борхараб рохел гьаб гурищ, Инхосан баккараб кавкабул зугьрат, загьирги мубатӀин тӀубан бищанин, барзахал хъваро инсул васлъидал. Дур росулъан улеб Инхвадерил гӀур, занзалъул сверила бусурбабазе, лъималазул ахӀи ахбазан гьанже, тамрулъун букӀина бетӀергьабазе. Инхогин Энхело гьоркьор сверани, Сафа-Марваялъул хӀукму букӀина, болъихъеги вахун хабалъ гӀодочӀа, гӀумраялъул кири дуего щвезе. ГӀабдулхӀамид вугеб хӀужраялде а, хӀажру акбаралъул кири дуе щвезе, Инхоса болъихъе рекӀун мун ани, гӀадатаб ккеладай дагьалъ мун ургъе. Игьалисан къотӀун мун уневлъани, лъималаз ахӀила тӀалагӀал бадру. ТӀолго гумбетгьай ун цадахъги рахъун, ЦӀиркъа тӀасан тӀаме ТӀанса росулъе. РакӀал чӀунтаразе зияраталъе цо-цогӀайги вачӀа гӀурхъун эхеде. ГӀамал ТӀагьаясул ТӀабигӀ Сиддикъил сираталъул кьода кье цо кур кквезе. Нижер кумекалде мун хӀажат гьечӀо, хӀажатал ниж руго, тоге ниж рекъон, радал бакъанида дурго дугӀадулъ нижги кӀочон тоге аманат дуде. Аллагьу акбар. لا إله إلا الله يا حبيب الله. لا إله إلا الله يا رسول الله. لا إله إلا الله يا حبيب الله. Дир вокьулев вугев дов Мадиналда, дин гьабулебщинал сиркалда холев, хирав ХӀабиб вугев дов ХӀайрамалда, хӀасраталщиназе шапагӀат щолев, ШапигӀ жанив чӀарав чӀухӀараб бакъи, бергу чӀваларелъул чӀалгӀун йиго дун, чӀел гьабун босараб берцинаб раваза, бихьизе бокьиялъ кьваруларо лъубал. Расуласул равза ракӀалъул дармана, дун Дагъистаналда туризе тоге, терияб хӀетӀ лъолеб ХӀайрамалъул ракьа, рукъбал гӀаги росе дуда жанире, жаннаталда урхъара арзалда анищи. Аллагь, дун йижарай жан рахӀатлъизе, рухӀаги анищ дир ундибе унебе, аман АхӀмадилан аскӀой кӀанцӀизе, цӀуне цӀаялдаса цӀар берцинилана, цӀар ккун Расуласе рехсей гьабизе, гьабе кумекилан Каримасде хуну, караназул зигара загьир гьабизе, зобгин ракь гвангъулеб гургинав къамарав, къадру дуру лъачӀого лъун анин къояла, къадру тӀокӀав ТӀагьа тӀолгоязул хана, тӀубай нижер мурада дов махӀшаралда, дурго кавасаралде киналго рачуну, керен гӀатӀид гьабе, гӀазизав Расулу, русулаза напсилан ахӀулев къоялъа, умматан ахӀулев я нижер АхӀмад, анбияз агьлу рехун толелъулу, рохелалда нижее рикьулев Карими, кидаго дур кумек камулев гьечӀо, кана бакъул къалъе къавмалъе гӀадаб, гӀемераб дур лъикӀлъи лъиего щола, шагьри-моцӀрол гӀадаб гӀалам гвангъизее. لا إله إلا الله يا رسول الله. لا إله إلا الله يا حبيب الله. لا إله إلا الله يا رسول الله. لا إله إلا الله يا حبيب الله. Бихьанищ гӀадамал кӀудаб гӀаламат, гӀиллиюналдасан бачӀараб кучӀи, бихьанищ муридал вокьулев эмен, гьесда берги кӀутӀун бусанищ урхъи. МуцӀерун сендулел жавгьаралъул нур балайзе кӀолареб кӀудаб гӀаламат, гӀаднуялъул чирагъ, чамарсакӀу гъвер, мун гьелда загьирлъи хӀакъаб букӀана. ХӀурул-гӀинзабаца зодове вачун, зодил борхалъуда вахинавурав, Бичасул хирияб цо болъухъа хӀур гьуинаб харбида ватила эмен. Дуеги рокьулел, мунги вокьулел, машаихзабазда гьоркьов ватила, хирияб лебалал шагьидзабаца щивасе рунги ккун вохун ватила. Мун рикӀкӀизе урхъун йикӀана эмен, сардалгун къоязул хӀакъги гьечӀого, дуда цо бер чӀвазе чӀалгӀун йикӀана, чӀобогояб ракӀгун ургъелги бикьун. Гьанже дун чучана беразул канлъи, чуче нуж, дир яцал, диналъул вацал, дуниял гвангъараб икълималъул цӀа моцӀрода жаниса загьирлъун бугин. Дур гвангъараб сипат цоролел дир ракӀ, лъим гӀадин чвахулел ругел дир берал, дур гьайбатаб гьумер соролеб дир черх, чармил гурелъулха жаниса керен. Цо моцӀрода жанив жавгьар гӀадав мун, мун сверун чӀвадулел машаихзаби, зодил борхалъуда цӀа гӀадинав мун, дуда сверун ругел шугьадаги. АлхӀамдулиллагьи, шукру Бичасе, борхатаб зодихъе чирахъ бакарав, ва нахъойги цойги рецӀала гьасе, бецал нижер ракӀал гвангъизарурав. Гьанже бичӀчӀана дир хирияв эмен, рухӀияб рокьуда жаниб бугеб хӀал, рекӀел гъварилъуда гъугъай бахъидал, тӀатана гьеб гьанже тӀогоязулго. Дур кӀудаб баракат, хирияв муршид, нижее камугеги, камилав устар, дур кӀудаб шафагӀат, я Сайидулла, нижее насиблъайги, Сайид АхӀмади. Амин, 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 я Аллагь. Амин, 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 я Аллагь. Амин, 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 я Аллагь. Абула Аллагь, гьарара. ЧӀикӀаб росулъ ккараб кӀудияб камил, кӀудаб гӀакълуялъул гӀелму. шапани угьеяй, яцал. Нужеда рагӀанищ, диналъул вацал, дунялго гӀодараб рокьукъа хабар, ракьалда нур бараб икълималъул цӀа? Къаникье шапани къвакӀунчӀа, вацал. Угьимец гьавулеб бухӀараб хабар, хехго доб битӀана тӀогоракьалда, тӀупа гъотӀол тӀамхал тӀегьарал тӀутӀу. Цо йисан гъенана тӀаса гӀодоре. Вай, дун эбелалъго щайдай гьаюна, жакъа къваридал къо берда бихьизе, вай, дун гьаб ракьалда йижинчӀей анищ, жакъа кьогӀаб хабар гӀундуда чӀвазе. Вай, дун божуларо, дун божуларо, гьереси батула, диналъул яцал. Вай, дун божуларо, хирияв эмен, дур мецедилан рухӀ босани абун. РекӀел кунал тӀутӀун чи холев анищ, жакъа дун хвелаан инсуда хадуй, керен бухӀунилан ракӀчӀолебани. Жакъа дир цӀелаан къалъул гӀужалда, гӀелмуялъул пираб чамасдакул гъвер. Дуда цо бечӀвазе урхъун йикӀана, урхъи буссиналде, хирияв эмен, щайдай мун къокъарав къваридалъуве. КъвакӀунчӀа гӀадилал гӀодуге, яцал, гӀаднуялъул чирахъ шапани, воре, рагъ гьабуге, хирал муридал, хирияв устаралъе какун бугин. Угьимец гьалулеб, ракӀ гарулеб, рокьукъа харбида цӀа щибдай лъела, Шазалия, ТӀарикъ ва Нахсубанди, щвана нужее кьаби тӀогорахъалъа. Эмен, мун камидал бежулеб дир ракӀ, гӀодоб цунеб гьечӀо гьалулеб буго, гьинал рекӀе ккараб кӀудияб ками, квер малъазе гьелда дир кӀоларо. Я хирияв Аллагь, вокьулев Аллагь, кье нижее сабру чарамагӀан къвакӀа. Я Рабби, БетӀергьан, хирияв Аллагь, гурхӀа мун нижеда, Гъафурур РахӀим. Хирияй йокьулей берцинай бажу, дуде зикарабан угьулей йиго, Уримес бежулел хабар рагӀидал, рагӀду бугелъуйго гьалулей йиго. Дуе сахлъи кьеги, хирияй эбел, хирал лъималазда нахъа йикӀине, мун Бичасде ккайги, йокьулей эбел, рекӀее сабруги кьун къвакӀун йикӀине. Амин, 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 я Аллагь. Амин, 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 я Аллагь. Амин, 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 я Аллагь. Къабул гьабе, Аллагь. اللهم صل وسلم وبارك على Гьаб хабар щиб, диналъул вацал, цӀехезе хӀинкъараб, рагӀизе квешаб, каранда цӀа рекӀун, кӀаламаца бакъвараб, бицине хӀинкъараб, хӀакъаб батили. Ислам цӀунейилан вагӀза гьабулел вализаби руго, багьизарулел, шаригӀат нилъеда дурус гьабулел дибирзаби руго, чӀвачӀвана рехулел. ХӀетӀолго муридзабаз вагӀза гьабулеб, КагӀбала тӀохьбуюкъи къана буго рекӀве, чӀагого хваразул ракӀалда къачӀалев, къутӀбу тӀаса ани сабру кье, Аллагь. Ккунго дуясалъул къосин бихьули, устарасул рокъоб ун батӀагьизе, тӀагьун жодор айги, дур эбел-эмен, дадалил наслудул иси кодор ругел. Чорхол ва ТӀаифал тӀегьвазарулел, Расуласул варис рехун бугени, Аллагьасул хвали рухӀазул эмен, алжанул Фирдавс даим лъай. Бадру УхӀудалъул шагьидзабазул ккарабин даража ва нужее ахӀрама, КъутӀбу Гъавс Аллагьас сабабалъего насиблъани нужее хӀуснул хатима. ЧӀикӀаб хӀетӀе лъезе бакӀун щвеладай, малаикзаби рещтӀун дигарабазе, хӀурул гӀинзабазул тӀедал рачӀина, Узлихат ХӀажие сабру гьари. Устарасул рокъоб ана кьужаназа, гӀакълуялъ босизе ресего кибе бугеб, кӀудиясул рокъоб магӀил рукъ лъураб, лъолареб щай рацӀцӀалъ. ЧӀумал кирунилан муридис кколев, мулуда къана устар къокъине тарав, къумехлъиги гьабун, нахъе руссун вуге, бидулазул хъизан нахъе букӀаго. Меседил силсила тӀезе гьабурав, рахъа муридзаби мехер бачине, бадибе чӀегӀераб чорокаб наслу, баса гьарун рехес ккарал синав. Дуразаги бихьун, Замзам гьекъани, гьикъи букӀинаро кӀала гьикъиялъул. БакъигӀалде ине гӀарац тахара, бухье абе сапар чӀикӀаб росулъе. Бадру, УхӀуд, ХӀунайн, АхӀул бухӀалда, аскӀобин букӀунеб кӀудиясул рухӀ, ХӀамзатил буялъе шафагӀат щолел шагьидзаби гьанже гьанирин ругел. ГӀилиюн урхъарав рухӀазул эмен, гьаниб щвейги мажлис доб машаралда. Мухтарилго Хизри гьалмагълъи щварав, гьаре Аллагь данде доб машаралда. Ливаул ХӀамдалда ХӀабибул цӀада, раши-маши дуца муридзаби. Дунял бижиялъе сабаблъун ккарав, Сайидунялалъул цохӀо жив вугев, гӀелмабазул бахӀару МухӀаммадиде щвезе гьаве дунги дурго хвейги. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. دائما أبديا صلاة سلام الله، الله. Къудратав Аллагьас гурухъ бичи, бичи цӀебха. Зобазул дибакъал тӀада бугеб гӀашкулъ, сарди сагӀаталда тирарав Расул, гӀаршалде ахӀарав, вахӀю рещтӀунев, тӀолго расулазул сайид мун вуго. Адам, НухӀ, Ибрагьим, Мусагин ГӀиса, дуде хӀажалъулев ХӀабиб мун вуго. Кинабго халкъалъул тӀокӀлъи мун вуго, тӀокӀго сиядатлъи Расулдухъ буго. Цебехун лъаг гьечӀеб нухдасанаги ун, Сидраталде щварав гьобол мун вуго. Дур хиралъабазул къадру бицине къалам-кагъаталъул гьунар гӀеларо. Ругел хиралъаби къватӀирахъизе нижер рагӀул магӀна гӀун бахъинаро. ГӀарабгини гӀажамал, женал гӀадамал, духъ хӀайрана хутӀичӀев чи вукӀунаро. Мун веццун вукӀалъалин шугӀараазул, дур къимат бицине къавлу гӀоларо. Лукъманги хӀайранав ХӀабиб мун вуго, АсагӀги мукӀурав гӀалим мун вуго. Мурсалиназ лъолеб меседалъул таж, тоге, Расул, рехун цӀуне дуцаго. Анбияаз хӀухьбан гьекъолеб кавсар, кверккун раче, АхӀмад, хӀажалъиккедал. ХӀавраалъ гӀашикъав ГӀабдуллагьил вас, кумек гьабе дуца гӀамал цӀалелъул. ХӀикматазул бахӀру, рухӀазул тӀабиб, тӀаде ахӀе дуца гӀиллиюналде. Асрарал тӀегьалеб ТӀайбаталъул ис, тӀаде вахъа, Расул, кумек гьабизе. Къечараз гьекъолеб Замзамалъул ис, хвасар гьаре дуца балагьаздасан. Борчарабго ярагъ, рекӀараб буракъ, хӀалккун бугин ТӀагьа, тӀаде щвахъехъго. Бадру-УхӀудалда хӀалбихьун ккурал гьалмагълъиги баче, хехго щва тӀаде. Макка бахъулелъул хьибилккун чӀарал, раче, гьудулзаби, гьалмагълъиялъе. ГӀаламго гвангъараб хӀамдалъул байрахъ, ХӀабиб гъоркье раче къияматалда. ГӀарифуназ хӀухьбан гьекъолеб кавсар, гьекъон гӀорцӀизаре ГӀарасаталда. Умматал хӀинкъулеб къваридаб къоялъ, къватӀир чӀваге, Расул, цӀуне дуцаго. Мун нижере васитӀа, Расул МухӀаммад, щвезе гьаре дуца Аллагь лъаялде. РахӀмат цебе ккарав, цинахъе ккарав, РахӀман, тӀаса лъугьа мунагьаздаса. Дур фазлу гӀемерав, хиралъи тӀокӀав, тӀаса лъугьа, Аллагь, эбел-инсуда. Нижер Расуласул фуюзал гьекъон, къечхъван рохизаре къваридал ракӀал. Гьаб дуниялалъул хиралъи холеб, мун хиралъи кьеги, хирияв Аллагь. Хехго тӀаса улеб дуниялалъул рукъ, дин тун бакӀаризе тӀамуге, Аллагь. ТӀаса хъублъи ине гӀургӀанаб бацӀцӀадаб гӀамал кье, БетӀергьан, ракӀ бацӀцӀалъулеб, рекӀел хивалаца хвезе течӀого, хабалъ аскӀоб чӀолеб гӀамал кье, Аллагь. Бокьонин рихунин тӀаса ине гьечӀеб, тӀаде чӀолел къанал къаданиб лахӀти, хасаб кьижичӀелцин хӀинкъун гӀодулин, гӀирул къаданиб жо къан буго рекӀелъ. Гьаб дуниялалда чи тулевани, черхалъул рухӀ гӀадав ХӀабиб телаан, бусадаги регун, кьижичӀел чагӀи кьун, гӀемераб мехгун анир телаан. Жакъа дуниялалда, ахираталда цӀуне, Аллагь, дуца балагьаздаса, Расул агьлуялда салат-салам лъе, тӀагӀун лъугӀунареб, къотӀун чӀолареб. Аллагь разилъаги. Гьав. Муъминал дир гьалмагъзаби, Аллагьасде зикру баче. ракӀал кантӀилила. Зикруялъул хиралъаби гьаб къадлъицун лъугӀуларо, ракӀ бацӀцӀадго зикру бани, мунагьалги чурулила. Ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу. Зикруялъул хиралъаби Къуръаналда рицун руго, лагъас Аллагь рехсанани, Аллагьас гьев рехсолила. Зикруялъул хиралъаби хӀадисалъги рехсон руго, лагъас Аллагь рехсанани, малгӀун шайтӀан тутулила. Ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу. Муъминзаби данде руссун, хӀалкьун цадахъ зикру бани, Аллагьасул рахӀматазул гӀорцӀараллъун рукӀунила. Аллагьас гьел кӀодо гьарун, гьезда рохел гьабула, жиндир лъикӀал лагъзадерил гьезул рехсей букӀунила. Ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу. Малаикзаби сверун лъугьун, зодорехун кучӀбаритӀун, зикру бачунел чагӀазе цӀикӀкӀаб дугӀа гьабилила. Ярагъ борчун чурекӀун, гъазават гьабуравги, бусада гӀодов вукӀун, Аллагь рехсе цӀикӀкӀараб. Ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу. 6 зобал сокӀун, зикругун жал цӀанани, зикруялъул хираби гӀемерго бергьунила. Муъминасул кӀалдисан зикру хъватӀибе бахъани, найил гӀадаб зузуйгун зобалазде щолила. Ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу, ла илагьа иллаллагьу. Дун абурав дур лагъасул мунагьал чуре абун, Аллагьасда цевеги чӀун, кӀудаб хӀел-хӀел гьабулила. Абизеги бигьаяб, хиралъи жиндир кӀудияб, Бичасе хӀел-хӀел гьабун, зикру гӀемераб баче. Ла илагьа иллаллагьу, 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 ла илагьа иллаллагьу. Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна. السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أتقى الأتقياء، السلام عليك أزكى الأصفياء، السلام. الأذكياء. السلام عليك من رب السماء. السلام عليك دائما بالقدواء. السلام عليك أحمد يا حبيبي. السلام عليك يا طبيبي. الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا. السلام عليك أحمد يا محمد. السلام عليك طه يا ممجد. السلام عليك يا كهفا ومقصد. السلام عليك يا حصن تفرد. السلام عليك يا محي ذنوبي. السلام عليك يا جلي الكروب. السلام عليك يا خير الأنام. السلام عليك يا بدر تمام. السلام عليك يا نور الظلام. السلام عليك يا كل المرام. الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Машаллагь. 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 اللهم صل على محمد يا رب صل اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. شكرا يا أختي. Гьесул сифат-сураталде свинго гьечӀеб чи рахъалде, гьесул къимат лъалареб къавм бесунгӀинлъун гӀодор ккедал, гӀадамал хӀайранаб нургин мунго алжаналде ине. Бисмилла, Аллагьасул цӀар, алхӀамду, кӀиябгоги шартӀалдалъун кӀалъазин дун низамалда. Аллагьумма, я дир Аллагь, салли ва саллим ва барик ألف ألف تحية МухӀаммад аварагасде, مع آله агьлу балан, أزواجه وصحبه وتابعين لنهجه, жинда нахърилълъараздаги. Дир авараг МухӀаммадун, жинда салату-салам лъеяв, тӀолго жиндир халкъалдаса Халикъасе жив хирияв. Аллагьас халкъ бижулелъул кӀиго тамуну бижанила, гӀарабилан, гӀажамилан, гӀараб тӀаса бищанила, гӀарабиязда жанибги тухум-тухумну гьабунила, тӀолгоязул тӀаса месед МухӀаммад аварагила. Маккаялда жив гьавурав, Мадинаялда вукъарав, жиндир лугби къараб ракьул къимат гӀаршалдасан бугев, Къурайшияб тухумалъул, Гьашимияб тамуналъул, ГӀабдулла ханасул валад, Аминат бикалаласир, Давуд аварагасдаса жиндир макъана цӀакъ битӀарав, Якъубил Юсуфидаса жиндир сурат цӀакъ берцинав, кьижунилан квананилан каки чури биххуларев, квананилан гьекъонилан нур гуреб жо жанив инчӀев, халалъи къокъолъиялдалъун сифат гьабуну бегьуларев, ункъ бокӀонав матӀу гӀадав, нижер МухӀаммад авараг. Я МухӀаммад ХӀабибуллагь, хӀакъав Аллагьасул илчи вугев анищи гьанже нахъе, хъулухъ гьабун алжан босе. Дуе хъулухъ гьабунани, Аллагьасе бокьулелъул, Аллагьасе бокьанани, алжан щвеги хӀакъалъидал. Алжаналде хьул лъолеб жо гьанже нижер щиб букӀине, мун цеве уну нахъа хутӀун, тӀолголъи тӀаса индал. РахӀматалъул Аллагьасде хьулни нижер цӀакъ букӀунеб, хира гьавуну тӀаса вищун, рехсезе мун ватунилан. Хъулухъ гьабуну алжан босе авараг ватичӀониги, гьесул мадихӀаздалъун босила Фирдавс алжан. Алжаналде нухал лъолев, халкъалъе рахӀмат бикьулев, Аллагьасул хазиначи, хирав ХӀабибуллагьидал, хирияб моцӀ тӀерхьун индал, халкъалдаса баркат ана, Халикъасе хӀел хӀедизин, ХӀабибасул баркат щвезе. Я хирияв ХӀабибуллагь, МухӀаммадун Халилуллагь, аман Аллагь вугев анищ, нижееги баркат щвезе. Мунгун цадахъ гьалмагълъун чӀун, дудасан чӀехӀе кьовид гьавун, мун сверухъ чӀун салат битӀун, нижееги алжан щвезе. Дуда цадахъ хьвадаразе алжаналъул рохел щвараб, мун гьечӀогун гьабун гӀамал, нижер къабул гьабиладай. СубхӀаналлагь, Аллагь вацӀцӀад, алхӀамду реццги жиндие, ХӀабибасул хӀисаб гьабун, рагӀалде щолев гӀадан щив, шагӀирзабазда хӀисаб гьабун, ХӀабибасде ахӀараб рецц, СагӀбатул аба хӀуралдасан хӀанчӀид босараб дагьалъин, шигӀрабигун рецц рекъараб, рекъанщинаб данделъарав, тӀолго мурад тӀубан ккарав, ТӀагьа вуго, цойги гьечӀо. Машааллагь, ХӀабибасул хӀикматал гӀелму букӀарав, рикӀкӀадасана балагьарав, жагьилав чи гӀалимлъулев, цинги гьев хириясул берцинаб сурат букӀарав, велъун бадиве балагьани, гьурмаз жанисан рехьулев, бакъудаса хъахӀаб сифат, моцӀродаса цӀураб гьумер, махлукъаталде баккараб Аллагьасул гьайбатаб нур, биялдаса цӀакъ багӀараб, гӀазуялдаса цӀакъ хъахӀаб, жиндир хирияб гьурмадул миххун мегеж лахӀчӀей гӀераб, чӀегӀерлъи хъахӀалъи бацӀцӀадал, багӀарлъиялде журарал, цӀагургинала гулби гӀадал, гӀатӀидал берал рукӀарал, балагьарала гӀажизлъулел, гӀамбару гуро боде щолел, гӀундул гьоркьоро тун тӀамулел, ботӀрода гъалал рукӀарав, гӀалимзаби гӀелму тӀагӀун, гӀакъилзаби гӀакълудалъун, Аллагь гуреве хӀайранлъула, ХӀабиб вихьараб мехалда, жиндир бицунул мацӀ-свакала, хъвадарун килищал-свакала, хӀисаб гьабун ракӀ-свакала, кӀоларо сверун лъугьине, жавгьар гӀадаб бугьна лага, гьоркьоб бугеб хъахӀаб мугьру, жаниб хъвараб чӀахӀияб хатӀ, МухӀаммадун Мансурилан, цӀураб габуру гургина баш, гӀарцу шиша нур балеб бакъ, МахӀмуд, ХӀамиде, ХӀашим, ГӀакъим, МахӀа, Сиражун Мунира. ГӀатӀидаб кӀала пасихӀаб мацӀ, маргъал гӀадала хъахӀал цаби, тӀасан берала кьижаниги, кьижулареб жанисан ракӀ, тӀеренаб халатаб мегӀер, хъвараб нур гӀадинал кьусрул, гьайбатаб гӀажаибаб жан, нижер МухӀаммад авараг, гӀажаба-гьала гӀадамаца гӀажаиблъи гьабулареб, жодорго гьав ХӀабибасул хӀисаб гьабун хьвадуларел, кӀиябго рукъалъул кӀулал хӀатӀид лъурав ХӀабибулла, живго ресул кӀулаздалъун кӀвеладай нуцӀби рагьизе, жиндихъ рокьи гьабичӀого, тӀагӀат гьабурал гӀадамал гьабунщинаб гьурмалъ речӀчӀун, Аллагьас басра гьарулел, Аллагьасул гъафуялде къасд гьабурав махлукъасе, жиндасан пурман гьечӀого, жанив ине нух щоларев, дуниялалда хвананиги, хабалъ жанив чӀаголъулев, цохӀо салат битӀарасе 10 гӀезабун битӀулев, лъималазда, улбуздаса, умматалда жив гурхӀулев, жинде шикаят гьабурав шафагӀатлъиялъ росулев. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبديا صلاة سلام الله. Халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобги рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, сала-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъаращиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Гьанжеха, хириял диналъул яцал, гьаб жакъасеб мажлис Аллагьас баракатлъунги батаги. Аллагьас гьаб мажлисалъ нилъеде тӀаде гӀемерал рахӀматалги чвахулел, гӀемерал балагьалги нахъе чӀвалеллъунги батаги. Гьадинал мажлисал, хасго гьаб ахирзаман руччабазе чара гьечӀого хӀажатал руго. Щайилан абунани, масала, бихьиназе щибаб рузман къоялъ вагӀза букӀунеб батанани, руччабазе гьединал вагӀзаби рукӀунаро, цӀакъ къанагӀатго руго. Амма обществоялда жаниб руччабаз кколеб бакӀилан абунани, гьабсагӀаталда жаниб бихьиназуласагицин цӀикӀкӀараб бугизеги буго. Щайилан абуни, гьей ккола тарбия чӀужу, гьелъ жиндилъго иман гьечӀони, иманалъ лъимал кин куцилел? КӀиабилеб бугонани, чӀужугӀадан, СагӀид-афандияс къуддиса сирругьу абухъин, гьей ккола гӀадатазулги цейехъан, цинги обществоялда лъугьунел киналго хиса-басиял, цингиги тӀаде журалел, тӀаса рахъулел жал. ГьабсагӀаталда жанир абизе бегьула руччабазул ихтияралда гьезул кверхъ ругилан. Мисалалъе босун, динияб лъай гьечӀолъиялъ, бичӀчӀи гьечӀолъиялъ, цо определённый заманалъ гӀадатлъун лъугьараб жо шаргӀалдаса бахъараб. ШаргӀалъ гӀурхъи чӀвазе кканани, руччабаз чӀвачӀони гьениб гьеб гӀурхъи бихьиназдасан чӀван бажарулеб гьечӀо, гӀемерисеб бакӀазулъ руччаби дандеги чӀолел руго. Гьанже абулаха цо-цо Дагъистаналда квешал бакӀал руго, квешал гӀадамал ругойилан. Гьанже гьал руччаби данделъараб обществоялда хал гьабураб мехалъ, масала, гьел руччаби, гьел гӀадамалха вообще Дагъистаналда квешал гӀадамал дида ккола гьечӀилан. Яги ратани гьел руго цӀа дагьаб количество. Щибай чӀужугӀаданалъул буго гъира общество лъикӀлъизе, рагъ-кьал гьечӀого букӀине, цингиги иманалда, ай, мисалияб общество нилъер букӀине. Гьанже гьелъие гӀицӀго гъира гьечӀого, цинги гъодин бокьуларого йигей чӀужугӀадан дида йихьичӀо, буго камураб жо гӀицӀго лъай гьечӀолъи. Гьанже лъай гьечӀилан абизе цебе бегьулаанха босизе рес букӀинчӀелъул. Гьанже босизе ресги бугелъул, щай чӀужугӀаданалда тӀадаб буго, жинда тӀадаб, какалдаса бахъараб, хьвада-чӀвадиялдаса бахъараб, росасул гьабулеб адабалдаса, лъималазе кьолеб тарбиялдаса, эбел-инсул гьабулеб адабалдаса, мадугьаллъиялъул, цингиги росдал агьлуялъул, цӀер гӀадин бусурманал вацияцазул гьабулеб адабалдаса бахъараб жо лъазе. Лъай, гьеб дагьаб нукъсанаб буго руччабазул, гьелъ цинги нижеца хӀаракат бахъулаха гьадин бакӀ-бакӀалда мажлисал тӀоритӀизе, гьениб какил кӀваралъул, цингиги адабазул, руччабазул обществоялда лъолеб хасаб бутӀаялъул гъодинал жалазул бицине. Машалла, гьаб жакъасеб игьали тӀобитӀараб мажлис хасго щибав чиясул ракӀалъе асар гьабураб гӀадинаб, цинги гьединаблъун букӀанила кколаха дида, диего гьабураб асар цогидазеги гьабун батилилан, цингиги, иншааллагьу рахӀман, жакъалъагӀан кӀвар кьолареб букӀараз цинани кӀвар кьела жедер как-диналде мухӀканлъиялъе, жедер цинги исламалда жаниб шаргӀияб хьвада-чӀвади лъикӀлъизабиялъе. Аллагьас гьадинал мажлисал гӀемерлъун, гьадинал мажлисазул пайда гьарзалъун, цингиги Аллагьасул гурхӀелалъ, аварагасул шафагӀат щун, устарзабазул баракат щун, цингиги руччабазул обществоги лъикӀлъун, цин гьез кьолеб тарбияги лъикӀлъун, гьез цӀакъго адаб росабазул гьабун, цӀакъго адаб эбел-инсул гьабун, иншааллагьу рахӀман, Дагъистан битӀараб исламияб нухдасан цебехун ина, Гумбет районги ина, хасго Игьалибги инаха. ГьадигӀан лъикӀал чагӀиги ругел, Аллагьас баракаталъун гьабегиха дугӀадул аманатги. Гьанже дун йиго учительница Гунязул гимназиялъул. Жакъасеб гьаб мажлисалдасан дие бокьун букӀана цо иналда цебе цо кӀиго рагӀи загьир гьабизе. КӀудияб баркала, кӀудияб баркала бищун цебе Хадижат. Гьай, дуе, ГӀаишатие, Хадижатие, гьай, цо Хадижатие. РакӀ-ракӀалъул баркала нужее загьир гьабулаго, гьаб мажлис тӀобитӀизе, гьаб кӀудияб мажлис тӀобитӀизе гьитӀинайин абун букӀана нилъеца. КӀудияб мажлис, квербакъи гьабураб. Щайгурелъул гьаниб гӀахьаллъи гьабун буго Генуса руччабаз, Махачкалалса, Кизилюрталда ругел, гъоб жо гьабун бугел, Казбекалъул, гьаб буго уже Дагъистаналъул масштабалда, республикалъул масштабалда тӀибитӀун бугеб мажгит. Пикру гьабизе бегьила, бищун цебе бихьиназул гӀемеразе, цо-цоязе бокьуларо нилъер мажлисалги данделъабиги. Амма дица абула, гьадинаб мажлисаз кӀудияб квербакъи гьабула дин цебе тӀезабизе. Гьаб, дида хӀакъикъаталда Гъоб кколеб бугониги, нилъеда лъалин жо, гӀемераб дида лъаларе жо, дие жакъа загьирлъана ГӀаишатица, Хадижатица, гьаз бицарал росундасан кӀудияб баркала нужее. ХӀакъикъаталдаги дида ккана, хӀежги борхун ячӀаниги гьечӀи, цӀидасан какил, исана гьаб каказул сонлъун йикӀун букӀин, дида гьебги лъалароан. Цебеги лъун гьабулун гъоб, гьеб бала бугониги, нилъерго гъалатӀаз тӀад хӀалтӀул ругониги, гӀемераб гъоб жо кколеб букӀун буго, батула гъалатӀал, гъая, какилъ. Дида ккан рокъой щун хутӀун цӀидасан ялайзегин цо щин дир гъалатӀ ккун бугодан гьанжегиян. ЧӀужугӀадан, гьеб йиго бищун тӀоцебе эбел, гьей йиго чӀужу, гьей йиго яц. КигӀан загӀипайлъун рикӀкӀананиги, гъоб адамил сологӀучӀалдасан йижарай йигониги, чӀужугӀаданалъ бараб буго гӀемераб жо, барай гьечӀани, багъила нужеда лъай, кигӀан къадру, къаймат нилъер Дагъистаналда бихьиназ руччабазул гьабулеб букӀарали, чӀужугӀаданалъ кӀаз гьоркьоб рехармалъ питна лъалхъулаан. Жибго къваригӀун буго гьел питнаялъухъ цӀезабулел бихьинал, хӀакъикъаталда, улбуца, яцаца, ясаца куцазе. Гьелъие кӀудияб квербакъи буго гьадин мажлисазул, дица абилаан, хӀакъикъаталда гьечӀи гьаб традициялъун лъугьинабизе ккола Дагъистаналда. Гьал руччабазул мажлисал традициялъун лъугьинабизе ккола. КӀудияб баркала, дида киданиги ккун букӀинчӀо, Игьалил росдада аскӀосан гӀемер къотӀана, гьитӀинаб мехалда лъималъуда ккунги йикӀан ание. Лъалаан МахӀмудие жагъаллъи ккараб росу абукӀин, гъая ккараб росу букӀин. ХӀакъикъаталда гьелъие хӀанчи батӀи-батӀияс рицунел жал ругониги, жибго дица абуна, гьаб батана зоралда, гӀаданлъиялъул цӀура гӀадамалги жанир ругел, бахиллъана гьаниб дун руччабазе, ясаз щолгьуй тарбиялда, щайгурелъул, кигӀан рахчунин кканиги, нижерго ретӀа-къайилъухъа дун намуслъана гьазул гьитӀин ясазул ретӀа-къай бихьараб мехцин. Гьебги буго мисаллъун босизе, гъоб жоги бугеб, босизе ресги бугеб жо. Дица узухъда школалда щвармар дирго классалда, цинги росдал ясазе бицун нижеца гьадин мажлисазул, гьаниб бицун букӀаралъул, бищун тӀакъа кӀвар буго цебесе умумузул тартибалсан, традициябаздасан таричӀого, гьеб нухдасан рилълъанхъизе. Щайгурелъул, нилъеца абул хӀакъикъаталда, умумузул чарухъаз бокъар сухъмахъаздасан нилъ рилълъани, нилъер гъалатӀал рукӀин руго дагь. Гьал руго умумул, гьазни бицунеб буго, гъол чарухъазул сухъмахъал рихьизаруларго кин ин ругели. Гьеб бокъар нухдасан ине, квалквал ккечӀого, гьунар кьеги, пагьмуги кьеги нилъер ясазеги, яцазеги, улбузеги. Баркала нужее киналъухъго. Бицеги щибха абуни, абизе рагӀи батулеб гьечӀо дир жакъа гӀемер йохиялъ. Дир гьаб мажлис гьабиялъе аслияб мурадлъун букӀана. Дун ГӀайшат ХӀажигун цадахъ цо-цо бакӀалде диего баракаталъе гьездасан, гьез аскӀой йигони диего цо дагьаниги ракӀ-гӀаги тӀеренлъуларищ, дагьани иман тӀинкӀуларищ дилъего, цо-цо кӀиги гьегун цадахъ араб мажлисалда цоги-цоги росабалъ бихьаращинал лъикӀаб, гьезул бихьаращинал лъикӀаб гӀамал нижего росдае бокьилаан, нижер росулъ бокьилаан гьадин букӀине ракӀалдеги ккун, гьеб вагӀзабиги гьарун, гьеб вагӀзабаца цо жо гьайзе кколел росуги гьечӀо, нижер руччабиха, гӀемер лъикӀал руччаби руго. Ну, основном дир букӀараб анищги мурадги буго, бихьинал руччаби киналго нижер цолъун, цо къагӀидалъ нижер росу цебетӀезайзе, хасго динияб рахъалдасан. Руччабаца гьабулеб жоялда бихьинал тӀад рекъечӀогун, бихьинаца цере рахъине руччаби риччачӀогун, гьанже гьединан букӀинчӀогун цоги-цоги бакӀалда цӀакъ администрацияги, росдал дибирги, школалъул директорги, цадахъ, киналго цадахъ хӀалтӀулел, цадахъ киналго гъодин хӀалтӀулелги рихьун, гьединан букӀине, гьелъул гъибат-бугьтанаялъул, гьедин жоялъул вагӀза гьабизе рачӀун рукӀана ниж ГӀайшат ХӀажигун цадахъ. Нижер цо батӀайса ккезе ккана, гьанже ккарал гъалатӀал тӀасаги лъуха киналго, диналъул яцал. Гьанже жаниб квербакъараб ХӀажимурадисаги Аллагь разилъаги, дида кидани ккун бугичӀо гьадин хӀадури гьабун батилин, дица росдада абунги букӀинчӀо, гьел росдал рахӀат хвейги гьабиларин, бихьиназда тӀадги яхъинарин, гьал дирго диналъул яцаца игьали рачи, игьали ракӀ бихьизе бокьун бугин, айдал гьазе кьурал рагӀаги букӀун, гьаниб цӀаналъ бакӀалдаги рачун, цо гьитӀина мавлидги ахӀун, зикруги бачун, дугӀаги гьабун нахъруссин ракӀалда рукӀана. Ниж гьал росдал жамагӀаталъ гьанир риччачӀого, нижер лъикӀа данчӀвайги гьабуна, кутакалъ лъикӀа хӀадурги гьабун батана. Аллагьги разилъаги, гьадинан ХӀажимурадги рекӀел мурад тӀобеги, гьалъе квербакъа букӀарщинав чиясеги Аллагьас кӀиябго рукъалъул талихӀги икъвалги кьеги, гьаб васасеги Аллагьас иман щулияб, шайтӀан рикӀкӀад гьабиги, нижер росдал агьлуялдасаги киназего Аллагьги разилъаги. Гьал Хадижатги, гьалги гьазул ракӀ бакъвазеги бокьиларо, дие Тажудинил ясазул, гьезул ясазул ракӀ бакъвазарал чагӀи рокьицун рокьилари кколрида, гьел гьечӀони гьа нижер диналъул яцазулги пайдаго гьечӀо, гьазиеги чорхое сахлъи кьеги, рекӀее иман кьеги, диналъе къуват кьеги, киназего Аллагь разилъаги. Амин, сахлъи кьеги нужее. Жакъа кигӀан гьаб бакӀалда кӀалъазе мустахӀикъ дун гьечӀонаниги, гьаб бакӀалде ахӀуниги лъидал лъара жо бицинаха, лъалареб жоялда нуцаги гӀайи гьабуха. Кин бугониги нижер росу букӀана кутакалда цеве заманаялъул гӀалимзаби гӀемераб, цингиги дин, ислам тӀибитӀараб, цебеги нижехъ цӀакъ гӀемерал гӀалимзабиги рукӀана. Гьездасанго батилаха нижер гьанжеги, гьаб хӀукуматалъул заманалдацин машгид къачӀабин абулеб росу буго. Нижер гьанир цӀикӀкӀарал гьенал гӀалимзаби рукӀиналъ, нижее кӀудияб пайда-хайирги бахана гьелъул. Инхоса кӀудияс кутакалда абун бачӀулаан, кивехун жо ивунав вугонаниги жиндир хӀетӀе иб гьалибехун босулин. Жо гьенехун вуссине жиндие цӀакъ бокьулин, жиндир муридзаби цӀакъ гӀемераб росу бугин абилан. Гьеб заманалда, хӀукуматалъул заманалда нижер росулъ рукӀана 500 гӀанасев мурид. Гьелдаса кутакалда чӀухӀаралги руго ниж. Гьелдалъун батилаха нижее цӀакъ бокьула росулъ гьадинал мажлисал рагьизеги, мажлисал гьаризеги. Гьебги нижер гьазул хӀаракаталдалъун, Тажбудин вукӀана нижер, дир цоро мадугьал вукӀана гьев. Гьесул ясал руго нижер росулъ цӀар тӀибитӀарабин азе бегьила, исламияб диналда кутакалда, исламги босарал, динги тӀибитӀизе гьавулел, кутакалда гӀадамазда гьоркьоб къадру-къиматги бугел, лъабайги йигониги, ясги йиго, васалги руго. Гьесул васги АхӀмад кутакалда халкъалъе пайдаяб, мукагӀат хайир жиндасан бахарав, лъикӀав росулъ вугев, врачасукьа къечӀав фельдшер вуго. Гьесдасан кӀудияб мукагӀат хайирги щола гӀадамазеги. Гьес кӀиго устарас дару квералъе гьабурайин абулев васги вуго гьев. Гьел больницаялъул, больница. Гьел жалго гьев АхӀмад гьенив гӀахьаллъун вугелъидал батилаха, гьезда гьоркьо гьеб больницаялдаги кутакалда гьезулги коллектив цӀикӀкӀараб, бусурбанлъи бергьараб, лъикӀаб коллектив буго гьезул. Гьеб диналъул рахъалъги гьес жание лъулагун, гьадаб амбулаториялде жание лъулагун АхӀмадица ясазе суалал кьула. Суалазе жавабал кьезе гьелги хӀадур рукӀуна. Гьединаб коллективный больницаги буго нижер, амбулаторияги буго нижер. Гьелдасан гьаб мажлисги нижее кутакалда бокьана. Гьеб мажлисал нижер гьаниб лъабго-ункъо гӀагар тӀубитӀизеги тӀубитӀана. Гьараб цо кӀиго соналъ цевеги нижер гьаниб цойги бакӀалда кутакалда кӀудияб, кинабго Дагъистанго ахӀараб мажлис букӀана. Гьелдасанги нижее кутакалда пайда-хайир росдие бахана. ЛъикӀаб лъиялалъун тӀубитӀана, лъикӀаб пайдаги бахана нижее гьелдасан. ГӀемерал гӀалимзабиги рачӀана, вагӀза-насихӀаталги гьаруна. ЛъикӀаб къадру-къиматалда гьелги къабул гьаруна. Гьениб мавлидалги ахӀана, вагӀзабиги гьаруна, гьелдасан росдал молодёжалъги лъикӀаб мукагӀат хайир босана гьелдасан. ЛъикӀго бусурбанлъиялде рачӀун, диналде руссун гьединан лъималги лъугьана нижер. Гьелдаса хадуги нижер гьанир росулъ гъоркьисалаги лъикӀаб мажлис тӀубитӀана, гьанир сверухъ росабалъа Гумбет районалъул гӀадамалги ахӀун. Нижер гьелъиеги квербакъи кутакалда гьабула, росдал администрациялъги гьабулаан, росдал дибирасги гьабуна, лъикӀаб квербакъиги гьабуна, лъикӀаб гӀахьаллъиги букӀана. Гьанже гьаб жакъаги нижее рачӀанаха дагӀваталъеги, цинги мажлисалъеги, мавлидалъеги киналго муслимат обществоялдасанги ясал руччаби рачӀана. Гьезги нижее лъикӀа-лъикӀал насихӀатал, вагӀзаби гьаруна. Гьанже мавлид ахӀизе ниж гьаниб переводалде гьаниеги рачӀана. Гьаниги нижеца лъикӀал мавлидалги ахӀана, ахӀулел нижергоги руго. ТӀаде рачӀаразги лъикӀал мавлидалги ахӀана. Нижее гьениб квенги кьуна, щибго лъикӀалалъун тӀубитӀула ругоха нижеца гьел. Гьелалъун нижеца гьазиеги кӀудияб баркалаги кьулаго тӀаде рачӀаразеги, росдал рахъалъанги, нижер администраторасул, цинги росдал дибирасул, росдал жамагӀаталъул, руччабазул рахъалъанги кӀудияб баркала буго тӀаде рачӀаразеги. Нижеда, нижее гьалинан лъикӀги гьал мавлидалги ахӀарал, нижее лъикӀа-лъикӀал вагӀзабиги гьарурал, гьай Хадижат ХӀажиеги нижер росулъа кутакалда гӀадамаз кӀудияб къадру-къимат гьабулей лъикӀай, цинги гьезда гьоркьоги гӀахьаллъи цӀикӀкӀарай, гьей муслимат обществоялдаги лъикӀ хӀалтӀулей гӀадан йиго. Гьедин ГӀаишатги, гьедин МухӀаммадова ГӀаишатги нижехъе цӀакъ гӀемер щолей гӀадан йиго, щай абуни нижер росулъ мадугьал йигелъидалха. Гьелъги нижер лъикӀа-лъикӀа насихӀаталги гьарула, лъикӀ кӀалъазеги лъала, лъикӀ ячӀинеги ячӀула, нижецаги гьелдасан мунпагӀат хайир босулаха. Гьанже гьелалъун азиеги баркала бугоха, нижер тӀаде рачӀун ниж кӀодо гьаруралъухъ. Цо данделъараб берцинаб мажлисги ккана. Киналго муридзабиги, Инхоса КӀудиясда рахъараб тӀарикъат босараб, Болъихъа КӀудиясухъа босарав, ЧӀикӀаса СагӀид-афандиясулги муридзаби, киналго гьадинаб лъабабилеб мажлис буго исана Игьалил росулъ. Киналго диналъул яцаз росаде ракӀ щвараб мехалъги, росаде дагӀваталъеги гьадин тӀаде гъоркье рачӀунел. Аллагьасда рецц буго, гьадин ракӀалги жварал муридзабиги руголъул, цоцазул рахъ ккурал диналъул яцалги руголъул. Гьанже щиха гьайилан, гьанже ккунахъа нижехъа бажарараб жо гьадин нижецаги тӀаде босулаха, Аллагьасда гӀунлъи Аллагь. Цоцазехун махӀаббатги букӀулаха диналъул вацал яцалазул, рузман сордоялъул мажлисги букӀулаха нижер салаваталъул. Гьенибеги 100 гӀанасеб муридги ячӀула. ГӀисинал гӀемерщинал, жеги рокъалисин руссичӀел ясал, гьелги рачӀула. Киналниги гьал тухтурзаби рукӀа, школалъул рукӀа, кинал хӀалтӀухъабиги рачӀула. Гьел тӀадаги лъикӀал руго коллективалъул хӀалтӀухъаби. Исана суалги кьун, конкурсги гьабун букӀана, нижеца ункънусиялда хадуб суалги кьун, киналниги учреждениязда гьоркьоб. Жий-жияс первое место ккура, жий-жий учреждениялъул цо-цо ясги йикӀана, первое место росарал, кӀиабилел, лъабабилел росарал. Кинаб жоялъе церетӀейги буго, Аллагьасул кумекги буго, баракатги буго, гьадин хутӀайха кидаго рохалида, баракатги, рахӀматги. Рохалиягун данделъизе хъвана тугеги. ЛъикӀабщинаб жо гьабизе дуеги, гурхӀелги, рахӀматги, сахлъиги кьеги. Дица абизе гьарацав симонз. Бищун лъикӀаб жо росда цоцазда гьекъон, цоцазда къариса босарагӀайнан, жинди-жиндир рокъоса гьабун квенги, жинди-жиндир рокъоса гьабун кинабго батӀи-батӀияб нигӀматги тӀаде рачӀин. Гьелдаса лъикӀаб жо гьаб данделъиялъул руччабазул дида батичӀо. Бищун лъикӀаб жо гьагъаб батана дида данделъиялъул руччабазул. Цоца гьаб пайрагол гьавула, капризал гьавула, гьамелъула, хинкӀал гьавула, гъоеги рачӀун, чӀахӀи ккагалги лъун, кӀоло гъуталги цӀун, гьармалги цӀун, цо нахъасан бихьинал гаргадан, руччай гаргадан, азул чвахьалилан ан букӀулан. Гьанжеин анани кутакалда берцинго, гьагущин мажлисги, гьагущин гӀадамалги, гьагущин лъикӀлъиги, гьадагӀан берцинаб гьаваги, гьадагӀан лъикӀаб бакӀги кисаха щвела. Аллагьас гьел устазазулги, гьел гӀалимзабазулги, гьезулги баракат-шапагӀат нижеги щвеги. Киназулго сахлъиги кьеги. Аллагьумма амин. Аллагьас ругазул ругалги чӀахъеги. Аллагьумма амин. РекӀел мурадги тӀуайги. Аллагьумма амин. Аллагьас лъимал гьечӀозе лъимал кьеги. Аллагьумма амин. Аллагьас армиялъ ругал, къватӀир ругал, шофёрзай, рокъой рохалидаги руссаги. Нагагь балагьасай цӀунаги росу гьелдерил. ГӀаси-хвелалсай цӀунаги, чӀужугӀаданалъул, бихьинчасул макру-хӀилалсай цӀунаги. Нахъасан речӀчӀулел гьой гӀадинан речӀчӀула руго вагьабиялдасаги цӀунаги. Аллагьумма амин. Аллагьу акбар. Руччабаца как бале гъозул, руччабаз как бале рахъалеха. ГӀолохъанай гӀелалъул ретӀел кигӀанги берцина рекъараб, гӀавратги бахчараб букӀуна. КӀудиял чагӀазул гӀебалги рукӀуна, лъикӀалги рукӀуна, къвалал рукӀуна гьанире щварал. Гъоза абуни гьанже гьадигӀан бакӀи баккун гьеб гъежалъул дун как щоларила, гьа гьеб цӀиябдин жеда лъаларила була. ЦӀияб гуро, гьаб буго ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасухъе Жабраил малаикги гьоркьоб ккун Къуръанги рещтӀун, нилъехъе бачӀараб дин, щибниги хисбас гьениб гьечӀо. Живго 70 соналъ баккизеги ругьун гьарун, гьанже нилъеда гъоб бегьулеб, цинги как холареб жойила ккола буго. Нахъеги руччабазул букӀуна гьадина гъалатӀ, хасго кӀудиял руччабазул. Гъурда рукӀуна гьадин керен бахъарал. Гьаб бакӀалъа. КӀудиял кӀазалги рукӀуна, гъоркьан къанги рукӀуна, расги бахчун букӀуна, рехула гьадин гъещтӀе кӀаз. Баккула гьаб бакӀалъан гьитӀинаб бакӀ кереналъул. Щоларо как. Как щоларо. Гьагъаб как гӀадада нужего физкультуралъе бугеб жо буго. ЦӀиябиле эргала гьадинги абун нуж инаго нухаса. Гьаб керенала чияр бихьинчиясул гьаб точкалаги бер речӀчӀизе бегьуларо. Дида цадахъ хӀалтӀулайго гӀолохъана яс, гьезул букӀуна, гӀолохъаназул букӀуна щулия иман. Ихдал цо къоялъ йиго гъой дида, вайла, жиндир гьанже гьав бихьинада ракӀ бухӀун бугила. Щай бухӀун бугеб, щибха эзие ила абуна, щайилаха букӀине, гьанже руччабаз гӀавратги цебе рехун, гъоз кинила жалго мунагьадаса цӀунилел. ХӀисабе нилъер гӀицӀала гала бер чӀвани бихьиналги мунагьалъулъе ккола руго. ГӀемерисел цинги кӀудиял руччаби хасго рукӀуна, хъатӀида шото гьечӀого къватӀие рахъуна. КавукӀал тӀейила уна, рекерун гӀерецӀезейила уна, бегьуларо. Гьеб жоги. Гьанже какил бицина нилъеца. Как базе лъунаго, какилъуге батӀалъи гьагъаб гӀаврат цо, кӀиабилеб, бихьинал, кирго какилъ рукӀуна, гьал гӀункӀрукьал жедер хьалбаздаса ратӀа гьарун. Гьадин ратӀа рукӀуна гъозул, рукугӀалъул, сужудалъул, кинаб жоялъул. Цингиги чӀужугӀадан йикӀине ккола ятӀа яхарун данде къан. Гьанже гъов ХӀусайнияв МухӀаммадил МигӀражул нажатала хъван букӀахъе, каки чуриялъулъ лъго цӀунизе ккола, хӀузур какилъ цӀунизе кканани. Каки чури кин гьабун бугониги гьагъала бараб буго, какилъги хӀузур цӀуниялъул кинабго нилъее пайда бихьаб. Гьанже каки чуриялъул гъоб камила къагӀида жо дица нужеда бихьизабиларо, нужеда лъала кинабго, лъаларес щаклъи бугев чияс суал кье. Амма руччабазул бищунго каки чури щвечӀого букӀиналъе рес бугеб жо буго, гьаб нужеца гӀинала цебе квер чӀвай гьаниб буго рорхел, ракьа буго гьаниб. Гьагъаб ракьала гъоркьехун бижараб рас чӀужугӀаданалъул ккола гьумералъул рас. Гьеб гьумералъул рас дагь хъанца чуризе ккола. Халатаб батани, гьагъа рас гӀиндуде нахъеги гьабун бугони кьибил чурун гӀоларо. ГӀиндудаса цебеги бачун полностью чуризе ккола ахаде щвезегӀан. ГӀадада гуро нилъер умумуз гъол къуншби къунтӀизе, къунтӀун къо къарулел рукӀарал гьумергун цадахъ чуризе. Гьеб цо. Гьанже какилъ, ниж гъоб какил хал гьабизе араб мехалъ, гьадина гъалатӀа ратула гъоб ратӀлил дица нужеда бицана. Ният гьабиялъул. Цо-цо руччабаз ният гьабулеб буго гьадин квералги ккун. Дица ният гьабуна фаридаяб ункъо ракагӀаталъул къаде как базе гьадин. Цингиги Аллагьу акбар. Гьагъаб жо ният гуро. Гьедин гьабуларо. Цо-цояз гьадинги гьабула, гьадин Аллагьу акбарги абула, гуро. Ният гьабизе чӀола рехе квералги ритӀун. Гьале. Гьанже гьабула гьагъа ният. Дица ният гьабуна. Гьабулаги гуро гъоб, гьабуна. Фаридаяб ункъо ракагӀаталъул къаде как базе. ГӀужтӀасе тӀобитӀун гьагъалги абизе бегьула бокьараб, къилбаялде юссун, ТӀадегӀанав Аллагьасе, гьанже абулаго кверал рорхизе байбихьула. Аллагьу акбар. Ре абулаго кверал лъун рахъина. Руччабаз квералги рорхила бихьиназго гӀадин, гьеб ккола бихьиназул къагӀида, кӀиябго жанисеб гьаб гӀундузул гьал кӀилкӀаралеб бакӀалеги щвезе гьабун, къилбалехун хъаталги кишазул цӀобе бакӀалги руссинаби. Ялъуни бихьиназго гӀадин рорхила абун буго. Ва ялъуни каранде рорхун тела. Ай, бихьиназго гӀадин рорхулел чӀужугӀадан нужеда йихьани, гьелъул гъежги загьирлъун гьечӀонани, гьеб битӀун буго, гьедин бегьула. Ручча ялъуни каранде рорхила абун буго. Каранде рорхила абураб жоги кколаро гьадин рорхи. Гьаб жо ккола гӀададасеб движение какилъулги лишний. Кверал рорхила каранде абураб жоялъул магӀна ккола, гьададинго доре гӀиндуде рорхулел хӀалалъ къилбале кишазул бутӀрулги ритӀизарун, жайса хъаталги ритӀизарун, гьал кишазул бутӀрул гьал кӀигъуждуде дандритӀун. ТӀокӀал гъоркьегӀан бегьуларо. Гьал кӀигъуждуде дандритӀизарила, гьале. Гьанже гӀемерисел руччабаз гъол рукугӀалде индалги тӀаде рорхулагоги рорхизе бегьула, гъол сунатаб буго. Сунатал рорхулелги гьадинго рорхила, гьаб бакӀалде щвезарила. ГӀемерисел руччабаз гьанже рукугӀаласа рорхулаго, Аллагьу акбар, яги самигӀаллагьу лиман хӀамида. Гьаб жо гьабуги, яги до конца рорхе, яги гьадин рорхуги. Гьаб жо ккола какилъ бугеб къваригӀелечӀеб багъа-башари, ай, лишний движение абула али. Гьанже борхан, ниятги гьабуна, гьабалъа байгьу. Аллагьу акбар. Рияла лъугӀана, гьаб цо-цо руччабаз лъолеб буго гьаб килищ эхеде хъитӀун, кӀиябго керенала гьоркьоб лъезе кколеб бугилаги абун, кколаро. Гьаб килищалъ борцуна кӀиябго керенала гьоркьоб бакӀ гьаб цоялъ цӀинуяле, гъо квер лъезе бакӀ мухӀкан гьабизе, ругьунлъун гьечӀо чияс. Гьанже данде къала квер, гьале. Гьадин данде къала квер, цинги гьаб гьуркьин килищалъги, гьаб кӀудияб килищалъги багъарулеб бакӀ ккола. Гьадин. Гьанже цо-цояз гьадинги полностью ккуниги гъалатӀ гьечӀо. Цо-цоял руго салат-салам лъеяв аварагас гьадин кколеб букӀанила абураб. Цо-цоял руго салат-салам лъеяв аварагас цо килищ гьабулеб букӀун бугила абураб. Цо-цоял руго кӀиго гьабулеб букӀун бугила абураб. Гьажал гъалатӀал гьечӀо. Асан нижо буго гьадин гьабги кверан, нойца бокьани гьадин ккве, бокьани гьадин ккве. Гьал килщал гьаб жо аслани. Ккела гьадин квералги, гьанже цӀалила алхӀам. АлхӀамалъулъ буго 14 къалеб бакӀ. Гьеб 14 къал гьедин лъоларо кверал, гьале. Гьадин. 14 къалеб бакӀалъул цо къалеб бакӀ камун 13 къаниги алхӀам хола. АлхӀам хвани как хола. Жеги руччабазул бугеб гъалатӀ, гьанже уна рукугӀале, рукугӀале инаго байбихьула. Аллагьу, аяласан эргъоба абула. Аллагьу акбар. Ре абулаго уже парахалъун гъора чӀола. Мугъги, бетӀерги цо хъарщи гӀадин битӀула. Цо-цо руччаби цӀакъго мухӀкан гьабула рукӀун, гъоре делунго уна гӀодоре. Гъолги мекъи буго. Цо-цоял гьадинго чӀола. Гьабги битӀун гьечӀо, гьабги бегьуларо. Къарщи гӀадин битӀизабила. Гьанже руччабазул цӀела-хинкӀал рукӀун букӀа, гӀака бачӀун букӀа, бокьараб букӀа, эдегӀун ритӀизе заман гӀоларо. Гьале рукугӀаласа «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абизе си байбихьулаани, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абуна, лъугӀана. Гьанже гьаб бакӀала чӀезе ккола, обязательно. Яги «СубхӀаналлагь» абизегӀан заманалъниги бищун дагьаб. Бищун лъикӀаб буго «Раббана лакал хӀамд» абиниги. Эрги абула бечӀони, гьагъадигӀан заманалъ чӀунги гьанир чӀезе ккола. Гьанир руччабаз щиб абулеб? «СамигӀаллагьу лиман хӀамида», къутӀун гӀодоре уна. Как хвана гъоб бакӀалда. Бокьани ниж нахъе рилълъа, как рилълъа. Бокьани цӀидаса байбихье, гьаб эхедеги рорхичӀого, гьаб эхеде рорхун ритӀун чӀей игӀтидал абула гьале, игӀтидал цо рукну камуна, как хвана, хадуб продолжать гьабуниги гьабичӀониги пайда гьечӀо. БичӀчӀанагури, гьанже ина, гьанир чӀезеги чӀун, «СубхӀаналлагь» абизегӀан яги «Раббана лакал хӀамд» абизегӀан, гьанже ина суждали. Дица нужеда бицунеб буго кӀолел чагӀаз абизе бугеб жо. КӀоларел чагӀазе щибниги, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда лъиданиги цониги лагъасда тӀад лъун гьечӀо жинда хӀал кӀолареб жо. Гьаб буго хӀал кӀварав чияс гьабулеб камилаб къагӀида. КӀоларев чияс кӀвараб куцалъги гьабулеб. КӀолев чияс тӀоцере «Аллагьу акбар» абулаго, ракьала чӀвала накаби. КӀиабизе чӀвала хъатал, лъабабизе чӀвала нодо. ХӀатӀазул. Нилъер сужда абулеб бакӀ буго анкьго. Анкьабго бакӀги буго нилъ хвараб мехалъ гъолъул хӀурматги гьабун квас-квас кьолеб бакӀ. Гьагъа буго нилъер сужда абулел лугбузул хӀурмат. Жанисел килщал, гьале. Жанисе килщал, кӀиябго хӀатӀил, кӀиялго накаби, кӀиябго хъат, анкьабго, анкьабилеб нодо. Гьев сужда абула, нодоги полностью бахчун как щоларо. Гьагъаб жо сужда лъунаро. Гьаб нодо баккун букӀине ккола, полностью гьаб рас баккараб бакӀалъа къварагӀ гьумерлъидал кколеб, кинабго баккун букӀаниги, яги рас баккиялда хӀинкъи бугониги, цо багӀаз абулаха, гьанже нодо кӀудияв чиясул, масала, лъабидаги бикьун, цо бутӀа баккун таниги, гъоба гӀодоб цола нодо. МухӀканго ракьала нодо цозе ккола. Гьанже гъоб сужда абулеб къагӀида гьале. Гьаб бакӀалъан байбихьула гьанже, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида», «Аллагь» абун аяласа байбихьула. «Аллагьу акбар». Бихьани нужеда, доба а байбихьула, нодо цураб бакӀала эр абула. Гьаб кинабго бакӀала абун бахъине ккола «Аллагьу акбар». Доба «Аллагьу акбарги» абун гӀодораги унаро, гӀодоре щведал «Аллагьу акбарги» абуларо. Гьале цохӀоги. «Аллагьу акбар». Гьадин гьабула сужда. Гьанже сужда абулеб къагӀидаги дица абухъе нужеда гьале. Гьал кӀиялго жаниса килщал гьанир гьадин лъела. БатӀаяхъин лъун сужда щоларо. КӀоларев чи вугони гьадин сукӀизаризе, гьадин рахъун чӀезениги гьарила. Гьале, гьадин. Гьаб жо буго сужда абулеб къагӀида. Гьанже гьаб хӀетӀе. Нилъер гьаб кваранаб хӀетӀеялъул кӀудияб килищалеб цӀар буго какил тах. Гьале абула какил тахилан. Ай, как байбихьаралдаса салам кьезегӀан гьаб килищ гӀодоса багъаруларо. Гьаб килищ ракьала цо мукӀуна. Гьаб квегӀаб хӀетӀе абула, нилъер хӀалкӀолеб хӀетӀе буго гьаб. Гьале гьанже гьабуна сужда, гъобаго байбихьана а абизе, гьанже гьаб гьадин бегизабун гьанир рукӀуна. Гьанже гьабуна нилъеца цо сужда. Гъо сужда гьабурабго, гъораса тӀаде рахъуна, а абулаго байбихьун, «Аллагьу акбар» абун, кӀиго суждала гьоркьор чӀола. Гъого игӀтидал гӀадин руччабазул кӀиго суждаги лъунаро. ГӀемерисезул лъунеб гьечӀо хал гьабураб мехалъ, гъоб суждаласа тӀаде рорхана, хӀалхьун гӀодор чӀана. КӀиго суждала гьоркьоб чӀей, гьеб жо буго какил рукну. ЧӀечӀони рукну камула, как рикӀкӀунаро. ГӀодор риччан чӀела. Гъоба рикӀкӀунеб дугӀаги буго, гъоб рикӀкӀинегӀан чӀезе нуж эдегӀун ратани, «СубхӀаналлагь» абизегӀан заманалъаги гьагъара чӀезе ккола. КӀиябго суждала гьоркьор. Гьанжеги гъобго «Аллагьу акбар» ани суждала гьоркьор чӀаракӀала байбихьула, нодо цолаго лъугӀизабила. КӀиабилеб суждаги гьабила, гьанже лъингеги гъоб кӀиабилеб суждаласа тӀаде рахъунаго кӀолев чиха. Гьаб бищун хирияб тӀаде рахъин буго гьале, нилъер гӀемерисезул гьечӀеб. Гьабуна кӀиабилеб сужда. Суждале индал гьал квералги гӀодор тӀиритӀиларо. Гъоле абула гьоялъул рукӀелилан, гӀодор тӀиритӀилан. Гьал гӀункӀрукьал рукӀина хьалбазде данде къан, хъатал рукӀина гӀодор чӀван, кишазул тӀогьалги рукӀина кӀигъуждуде данде ритӀун. Гьале. Гьадинги гьариларо. Гьадин бихьиназ гьадинги гьариларо. ГӀемерисел руччабазул рукӀунел руго гьадин бихьиназул гӀадин ратӀалъун. Дандеги къан, гӀодор хъиралги чӀван, гьал кишалги гьанире кӀигъуждуде ритӀун. Гьале, гьабуна. Гьанже кӀиабилеб ракагӀаталде рахъине ругогури, гьале. Аллагьу акбар. Лам цӀала анкьго алифалъ. Нужее эхеде рахъинегӀан къваригӀунеб заманалъ. Гъобаго Аллагьу акбарги абун тӀадеги рахъунаро, яги тӀаде щведал абуларо, гьагъаб лам цӀала, кигӀанги халат гьабила нужее къваригӀаран замана. Манзилат. Гьанже цоги тӀасан жо гъоба кӀалан гьадин рахъунагури. Гьале, цо-цоял кӀутӀунго гьадин рахъуна. Гьадин рахъине бегьула, жедер гӀузру бугев чи. Гьелъул как холаро гӀузру бугев чиясул. Амма бищун беццараб къагӀида буго гьале. Рохана, гьадин гьаб балеб хӀалги биччан, гьанже церехунги ун, кӀиябго кверале къаркъалаги баччизабун гьале. Гьадинги чӀваларо тӀаде рахъунаго, гьадинги чӀваларо, гьадин батӀа-тӀехъин чӀваларо. КӀиябго хъатале хӀалги бичча. Гьале, гьаб буго Аллагьасда жаниб нилъер гӀодорегӀанлъи бихьизабулеб жо. КӀиабилебги цоги гьагъа сужда абулеб заман бугила нилъер бищун Аллагьасде лагъ гӀагарлъулеб заман. Аллагьас тӀоцебе эбелалъ ургьибги бижараб гьумер нилъер. Бищун хирияб абураб Аллагьас бищун гӀодобегӀанасе ракьалда тӀад цола бугила. Ай, Аллагьасе лагълъи абун, гьагъа заман бугила нилъер бищун хирияб заман. Гьанже аттахӀияту, гьагъа дица бихьизабураб квегӀаб хӀетӀе бегизеги абун, гъола тӀад рохи-къотӀиги лъун чӀела тӀоцебесеб аттахӀиятуялъе. Саламалда цебе гьечӀонани сужуду сагьви гьабизе, саламалда цебесеб аттахӀиятуялъулъ гъоб квегӀаб хӀетӀе кваранаб гьадин сукӀараб хӀатӀида гьоркьосан баккизабила, хӀатта гьаб жиндир кваранаб ракку борхулеб бугониги батӀалъи гьечӀо. Гъо ракьалда цола гьечӀила ккун, гъоб хӀетӀе нахъе босичӀого, гъоб борханигицин хӀетӀе добехун баккизабила. Цингиги гъоб хӀалалъ аттахӀиятуги цӀалила, цингиги аттахӀияту цӀалулаго, ай, нилъер балагьи, гьаб ният гьабизе рахъун чӀаралдаса нахъе, нилъер балагьи букӀине ккола сужда гьабулеб бакӀалда. Кибениги бер буссине бегьуларо, сужда гьабулеб бакӀалда букӀина балагьи. Гьанже щванагури аттахӀиятуяле. АттахӀиятуяле щвараб мехалъ, гъоб бакӀалда «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» абулаго, гьаб килищ гьадин борхила. Гьаб килищ борхараб мехалъ, хӀатта гьаб килищ кӀазида гъоркье ккун бугонигицинани, берал гъоб сужда гьабулеб бакӀалъай росун анире балагьула. Гьалъул магӀна ккола: мацӀалъ абула буго «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь», Аллагь цо вугилан. РакӀалъ абула буго Аллагь цо вугилан. Килищалъ нилъее абула буго Аллагь цо вугилан ва нилъер бераз нилъее абула буго Аллагь цо вугилан. ГьедигӀан хирияб жо буго гьагъабги. Гьанже цо гъоб килищ лъеги, цо-цояз гьадин лъола, цин батӀа-тӀехъин лъола. Гъоб килищги лъола гьадин гьабги къан, гьаб бакӀалде данде, гьаб килищги гьадин кӀичӀизабун гьалла тӀасан гьабги. Гьанже гъоб борханагури килищ. Гьадин хъитӀизеги гьабиларо, цо адабалда берцинго, гьале гьадин кӀичӀизабун гьаб килищги борхила. Гьабги шагьадат битӀун бахъинегӀан борхунго тела, яги салам кьезегӀан тела. Гьелъул щибго доб жо гьечӀо, салам кьезегӀан борхухъе тезе бегьула. Гьанже салам кьела. ЛъугӀана как, салам кьолеб къагӀида. Цо-цо руччабаз гьадин гьанкӀезало бетӀергун кьола салам, гъодинги кьоларо. Гьагъаб букӀине гъоб нилъер сужда гьабулеб бакӀалде ралагьун бералгун, аттахӀияту гъоб килищ гӀодоб биччарав чияс. БиччачӀев чиясул балагьи букӀина килщида ва салам кьела гьала. «Ассаламу гӀалайкум». Гьале «кум» абила гьаб бакӀалде. БетӀерги щибниги багъаризайиларо. «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь». «Кум» абураб жо гӀараб мацӀалъ «нуж» абураб жо буго, гьебги ккола кваранаб рахъалда ругел малаикзаби, бусурбаби, киналго бусурманал жундул, кваранаб рахъалда ругещинав чиясе салам кьола буго нилъеца. Гьанже гьадин кьураб салам, гьадин бетӀерги гьанкӀезабичӀого, битӀулаго буссинайила гьанивехун, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь». Гьумерги буссинабила, гьаб кӀаркьен нахъехун кӀусарав чиясда бихьилеб хӀалалъ. Гьеле буго каки сурат, цин дица гьоркьоб биччан-батизеги бегьула, нужерго щаклъи ккараб жо бугониги гьикъе, нужеда лъалеб бугонаниги, лъай мухӀкан гьабизе бихьизабуна, гъол лъималаздаги гъодин малъе, аскӀоре ккарадай гъодин малъе, нилъеца цо чӀужуялъ как мекъи бала бихьанани, гъола квеш букӀинилаги абун битӀизайчӀо тезе бегьуларо. Щайилан абуни, салат-салам аварагасул хӀадис буго: щив чи вугонаниги, жиндица Аллагь разилъи тӀалаб гьабун, амма гӀадамазул ццин бахъун, кида къадги гьел гӀадамазе эв вокьизавилила Аллагьас. Амма жив гӀадамал рази гьаби тӀалаб гьабулев вугони, Аллагьасул ццин бахъунаб бугониги, гъо бечӀищха гъо мекъи балеб как битӀизабичӀо чӀун, гъозда квеш букӀинебила хӀинкъун, гьев чиясе Аллагьасул ццин бахъунила. Гьединлъидал гӀадамазукьа хӀинкъун яги гъол рагъилилан чӀун, нужеца щибго жо тоге, нужер гьумер бухӀани, нужеде рагъани, гьеб жо давла буго нужее. БухӀани щиб гьумерги, рагъани щиб нужего рагъейилаби, амма битӀизаби. Малъе. Бахъвазабуни щиб дозие хӀакъ букӀуна. Цо уп дуде абурай чӀужугӀадамалъул долъие хӀакъ буго, дуе даража буго. Ва каки халат битӀизабуни рагъани щибго? Рагъун вукӀа. Гьадин буго хагъум. Гьанже мисаллъи босун, чанги чи вукӀуна жиндида жо лъалев, гъов цоял лъаларесда малъуларев. Гьагъав, масала, жиндир гӀелмуги бугев гӀалимчи, жинца гӀадамазда жо малъуларев, гьагъав Аллагьасдаса рикӀкӀалъула вукӀуйла. ГӀелму букӀуйла, гӀагарлъи-гӀагарлъи гъосие гьечӀила досде. Цо кӀел эргала, дуда бихьул, дуда лъала буго, масала, эв суждала гьоркьов кьечӀони как холеблъи, а дур гьалмагъ чӀола гьечӀо. Ва дуца гъой гьудуллъи кӀелебилан, яги гъой дудего ягъилейилан гъоб абичӀого дуца бегьуларо. Гьаби гьабугутӀи гъолъул иш буго, гъолъ жаваб кьела цинги. Может, гъола лъалеб батиларо, щиниб батила, абизе ккола тӀадаб. Рагъизеги рагъула, чанги ниж гъоре как балеб бакӀалде индал цӀияб ургъара динилан чанги рагъула, рагъани щинелъе, лъараб жо малъе цоги. Цоги суал бугебищ нужер? Гьа. Гьанже гьенекке мун, какил руго батӀи-батӀияб жал. Дур как хун батани, дур как холел жал, 13 рукну бугоха, 13-алеб тартиб буго гъоб, 13 рукнуялдасан цо рукну дур мекъи ккун батани, дуца как цӀидасан бецӀун бала. БецӀунила, горо, фаризая дур гъоб хваралъул. Дур гъоб как хвана, рукну камуна, дур как хвана, кӀиго суждала гьоркьоб чӀечӀо мун, эдегӀунги йикӀун, дур как гьечӀого дуца фаризая как бала цӀидасан. Дуца бецӀун бала дур гӀужилъ гъожо ккараб, яги гъоба цо дур ккун батанани, дудаго лъалеб цо щибниги как холаре гьадинго гъалатӀал, ай дур бокьараб как, яги биччан тараб, яги мекъи бараб гъодинаб какал рецӀун, гьеб как батӀияб как буго. Гьагъа, масала, ункъо ракагӀат бан буго дуца, амма дур щаклъи ккана. Ункъода дица бана, лъабгода банайила. Уже бачӀана гури щаклъи, дуца базе ккола ункъабилеб ракагӀат тӀаде яхъун щуайилеб батаниги. Васвас ккараласа, гьаб бан букӀун батила, ункъо ракагӀатила, как хьейил салам кьезе бегьуларо. Мун яхъина тӀаде, щуабилеб батаниги балагъа ракагӀатги, саламалда цебе сужудул сагьви гьабила. БичӀчӀана гури. Гьа, сужудул сагьви нилъер ракӀалда бугелъул гъо щиб суждаяли. Саламалда цебе кӀицӀо каки лъабулеб гӀадаб сужда гьабила. Цинги салам бикье. Щуго ракагӀатги бан, дур васвас ккани лъабгода бана, ункъода банайилан, уже тӀокӀа хадур дур калам гьечӀо, дуца ракагӀат базе ккола тӀаде. Мун лъабгоги ункъоги гьечӀищха, гъо тӀехьалда буго гьитӀиналаса гӀей гьабилила. Ай, ункъоялъа лъабго гьитӀинаб бугелъул, гьитӀиналда гӀейги гьабун, дуца щуабилеб батаниги, гьагъа ракагӀат базе ккола. Дуца гъо лъабгода ункъодайила карамат. Гьанже дуца аттахӀияту цӀараб мехалъ дуда кканани дица лъабго горун бан букӀинчӀилан, дуца тӀадеги яхъун, ракагӀатги бала, цингиги гъожоги гьабила. ЦӀаличӀого салам кье. ЦӀаличӀониги бегьула, кӀиго гуро гьечӀелъул. Бихьизе Аллагьго гӀенекке. Дица абичӀищ нужеда, Аллагьас тӀад лъун гьечӀо нилъеда хӀал кӀолареб жо. ЧӀужугӀадан йикӀуна гӀунтӀун тӀигу, лъадееги уна, цӀуладе рохьоеги уна, хуриеги уна, гӀакаги бечӀчӀула бакӀги гъоркьлъун. Гьанже рахӀатала гӀодойги чӀун, цо рахӀатал къадарин жо цебелъун, гъола тӀад суждаги гьабун, гӀодойги йикӀун как бала. Гьагъаб как бегьуларо. КъватӀие ине кӀоле, яхъун чӀезе кколе, кӀоле чӀужугӀаданлъ яхъун чӀун бала как. БичӀчӀанищ? БичӀчӀизе Аллагьго яхъун чӀун бала, алхӀамги цӀалана оца. Гьанже аттахӀиятуялъ рукугӀалъе дуда кӀварагӀан заманалъ ина манзилалъ, сужудалъе дагьайги цӀикӀкӀун ина. ШартӀ гьечӀо гьаниб къадарин жо цвезаби, яги бакӀ цвезаби. ШартӀ гьечӀо гьеб. Просто дагьай гӀодойгӀан ина. Гьанже дуда яхъун чӀун цӀализе кӀолеб бугони, как лъугӀизегӀан аттахӀиятуги, алхӀам гьадин цӀалеха оца. АттахӀияту гьадин цӀале. Яхъунги чӀун. Дуда кӀолеб гьечӀони, захӀмалъулеб бугони, гьабала нахъа дур бакӀ букӀина. Чанкан бакӀидай кӀусун, дуца аттахӀиятуги цӀалун, салам кьела. Кколаро, кколаро. Дуда кӀвараб хӀалалъ рукугӀ абила, амма сужуд рукугӀалдаса дагьай гӀодойгӀан ине ккола. Гьабни жо цвезаби гьечӀо, гьечӀо. Цун рукӀина хӀатӀал. РеххеритӀун баларо, цун гӀодоргун, гьагъа гӀодор рукӀина, о, къиблаялде килщалги руссин. Цоги? Ия. Бице. Кколаро гьеб жо, какие чурулел гъорлъе унеб жо гуро. Дурго рацӀцӀалъиялъе щалъи ккун, квер хулунел щиб ккун гъорлъе. Дуца тӀаде яхъинале, дугӀа жо цӀалун, кино какие чури тӀубан бугелъул. БетӀер кодоб босилале, хӀатӀал щуризайзе. БетӀер кодоб босилале, хӀатӀал щуризайзе. Гури? Гури. Бихьизабула бугали. Гьале. Гьале. Килщал, иккулагури. Рахъун чӀезарун ругел килщал, кӀиябго хӀатӀи. Хадур чӀварал накаби, хадур чӀварал кверал. Кверада дандритӀизарун килщада лъурал кӀигъуждун. Кколин? Аллагьу акбар. Раббигъфирли вархӀамни. Аллагьу акбар. Гьале гьанже тӀаде рахъунеб куц. Гьале гьадин ругогури. Аллагьу акбар. БичӀчӀани? Дуца кин росилеб бетӀерги гъобатун хӀатӀал эхеде? Гьале гьанже цо жо бицине бахъ. Халат леула цинги дида русун. Ясинги щищинищ цӀалул чагӀи. Гъоб къираатги гьечӀунани. Дозда берцин цӀализеги лъала гьечӀуни. ГьицӀа дурара къулгьу цӀалун чӀей, лъикӀа гьечӀеш гъвазе бице жо. Радалис цо къоялъ салам лъеяв аварагас абун буго, каррамаллагьу важгьагьу, ГӀали асхӀабасда. ГӀали асхӀабила, дуца радалиса Къуръан цӀалун махъин гьабулебищила? Рогьалил какда хадуб. Ва кӀоларилаха, я Бичасул авараг, кинилаха дица тӀубараб Къуръан рогьалил какда хадуб цӀалилеб? Вагь, гӀажаиблъулаго. Жинца биценищила дуе тӀубараб какил кири щолеб жо? Лъабго нухалъ Къулгьу цӀале, Суратул Ихлас цӀалейила дуца, гьеб жо бугила тӀубараб какил кири. Вай, тӀубараб Къуръаналъул кири. Гьанже гъалатӀалги гьарун нужеца Ясинги, Ясин тарабги цӀалияласа, цо гъалатӀ абуни гъолъул магӀна хисулелъул. Гьединлъидал гьаб савсин бегьуларо Къуръан гӀурус хӀарфалъ хъвазе. Бахъналги гьавун, бахънада рекъезе Къуръанги гьавун. БитӀизани квешги букӀун гьавлаго, битӀун бугила жидер ангел. Гьагъа жо бегьулес бегьуларищ бицунте. Дуца битӀизабичӀого бегьуларо. Дуца битӀизабе. БитӀизабуниги гъоз цӀаланани, гъоз доба Аллагьасда цебе жаваб кьела, агӀазаналлагь, кутакаб гӀакъуба гьезиеги букӀуна. Гьанже бичӀчӀуларо нилъеда руччабада, доб гӀурус хӀарфалъ хъвараб Ясин цӀалияласа, щибго гъалатӀги гьечӀого Къулгьу цӀаланани, лъабго Къулгьу цӀалани, цӀер гӀадин Къуръаналъул кири бугелъи. Салатул ФатихӀ цӀаланани, хварав чиясе мекъи-мекъи Ясин цӀаларалъул щибниги жо щоларо. Салатул ФатихӀ цӀаларалъул гӀазабадаса тахъу. Гьанже гӀенекке, бичӀчӀана. БичӀчӀана. Гъо мехалъ гьадин цӀалун букӀана, гъо мехалъ гьадин малъун букӀана, гъо мехалъ нижеда гьадин лъалаян. Валлагьи, нужее букӀуна бицун хӀал кӀоларегӀанаб кири, гъо мехалъ цӀалараб Къуръаналъухъги, гъо мехалъ бараб какалъухъги, гъо мехалъ гьабураб тӀагӀаталъухъги. Гьанже дуе щибниги камураб жо гьечӀо, гьелъинеги гьелъун Къуръан лъала жо дира лъала, дуца цоги-цогиязе гӀоло кьола букӀин эб. Къуръан лъала жали аскӀоеги ун дуца битӀизабилаха. Валлагьу, дур гьев Ясин битӀунги гьечӀо, битӀизайзе кӀола гьечӀоилани, дуца гъа цӀаличӀого тей, дуеги дур хваразе киназе лъикӀаб буго. Дуца дуризеги абун битӀизеган къулгьу цӀалани. Цо кӀияле иргала, гьанже дуца гъодин цӀалун буго. Мун уна 40 къоялъ чӀезе ккола цо хӀарф битӀизабизе тӀад. БитӀизабунагури дуца гъо, битӀунги цӀалула буго. Дур гъоб цебе кигӀан мекъи букӀун батаниги, ТӀадегӀанав Аллагьас дур гъоб битӀараласа битӀаралъун хъвазе рес буго. Амма, валлагь, гьанжесел гӀадамадеги ун, гьеб жо битӀизабула дуе йикӀинарила ккарав чиясул, кӀиябго холаха, гъобги хола. Ине рес. Рес, гьале хайсалан 40 къоялъ дуризаби. Дица кьола гъолъа жаваб. 2070 соналъ нилъер хӀукуматалъ как балев чиги, Къуръан цӀалев чиги гьукъун вукӀана. Дов замана цо хӀарп мекъи вугониги, гьаб нилъехъе щвезеги гьара ислам, гьагъаб нилъедаги малъара, нилъер умуму ритӀун ккана, вазугъа битӀун ккана. Нилъер дов заманалъ букӀинчӀо Къуръан гурежи нилъер кумек, нилъер мадраса букӀинчӀо, ахӀули как букӀинчӀо. Рагьарал мадраса руго, цӀализе тӀахьал руго, кинаб, лъицаниги малъичӀониги, нилъеца цебе босанани Къуръан малъиялъе кумекалъе реччарал тӀахьал руго. Бокьарав чиясда аскӀове ани битӀизазе рес руго, малъизе лъалел чагӀи руго. Гьанже гьагъадинги рес гьечӀони, бетӀералъ бусулаги гьечӀонани, гъваб мекъи букӀахъе цӀалани нилъе гьанже хӀакъ буго, гьанже зан букӀинчӀо, гьанже хӀакъ букӀула, гьанже гьечӀони лъале жо. Рес гьечӀа, алхӀаматахӀелги дуризайила, къулгьуги айла. ХутӀара ругьу абуна. Къуръаналде тӀаде руссун рукӀинчӀого бехе унарел бутӀрулги росун, нужеца зикрабада тӀадчӀей гьабейила. Гьелъидал нилъ хвасарлъулел. Гьанже гъол нилъер тушбабадани гъо мекъи бичӀчӀулаха, гъозие гъодин бокьулелъул бичӀчӀизе. Ай, Къуръан цӀалугейила абунила, цӀалугейила гуро, мекъи цӀалугейила буго. ГӀун бачӀунеб гӀелала Къуръанги малъе, нилъ гӀадал, кӀалиса цаги гъарал, цайидаса кӀветӀи делдеранал, ботӀролъ пагьмуги гьечӀел гӀадамазе кьун вуго, алхӀамдулиллагь, шайих, доре муракъабаде раха, анире рекӀел зикрабаде а, гъоре хатмуяле а, доре салаватале а. НигӀмат буго гури нилъее. АлхӀамдулиллагь, реццалас. Аллагь, суал бугищ нужер? ДунгӀан Аллагьги аварагги разилъаги нужеда, Аллагьас киналго рокьула нилъ гьадин данде араги метер къиямас. Мекъи цӀаларо, сахлъи кьеги Аллагьас. Аллагь. Киналго гьаб бакӀалде вачӀаращинав чи Аллагьасукьа аманат гьавун, Аллагьасул цӀунаги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьумма салли ва саллим. Киналги хан ругищинал, киналго. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Къабул гьабе, Аллагь, гьарилаб гьари, жаваб гьабе, Аллагь, гьаб дугӀаялъе. Къабул гьабе, Аллагь, гьарилаб гьари, жаваб гьабе, Аллагь, гьаб дугӀаялъе. Къабул гьабе, Аллагь, гьарилаб гьари, жаваб гьабе, Аллагь, гьаб дугӀаялъе. Къабул гьабе, Аллагь, гьарилаб гьари, жаваб гьабе, Аллагь, гьаб дугӀаялъе. Гьаллелуя.